Ketut Suprapti sané pinaka ibu saking Bupati Tabanan, kaabén ring Setra Banjar Tegeh, Désa Pakraman Angsri, Kecamatan Baturiti, Tabanan. Upacara pangabénan kapuput antuk Ida Sri Empu Nabe antuk pamargin upacara ngabén ngelanus utamaning madya. Ni Ketut Suprapti wantah kurenan saking Ketua DPRD Bali Adi Wiryatama, sepisanan pinaka ibu saking Bupati Tabanan Putu Eka Wiryastuti, antuk upacara pangabénan kamargiang rahina dibi. Dudonan upacara kadulurin antuk pamlaspasan badé miwah lembu. Ngabén sané kamargiang wantah ngabén nglanus, ngambil undagan utamaning madya. Pangabénan kamargiang ring Setra Banjar Tegeh, Désa Pakraman Angsri, Kecamatan Baturiti, Tabanan. Adi Wiryatama maosang pamargin pangabénan nganggén srana marupa badé miwah lembu sané kausung antuk krama irika. Upacara sané kaambil wantah ngabén nglanus utamaning madya. Pamargin upacara raris kalanturang antuk nyekah ring rahina wengi. Kita mulai dari jam 9 tadi. Kita berangkat di rumah, kira-kira sampai di sini hanya 15 menit. Karena biasanya kalau kita harus ngangkut badé ini, anak-anak muda itu setengah lari dia. Jadi sangat cepat sekali. Ini dipuput sareng Ida Pedanda mana, Pak? Ini dipuput sama Ida Sri Empu Laci. Hari ini kita langsung nganti ngayun, langsung istilah Balinya nyekah, linggih nanti, nanti malam. Satu hari selesai. Dan besok kita majar-ajar, nyegara buku. Ini ngabén nglanus yang diambil tingkatannya utamaning madya. Yang paling tinggi di tingkat menengah. Jadi ini makanya pakai terajang, pakai badé, pakai badénya itu pakai lembu, kemudian ada bomo di belakang badénya. Pamargin upacara taler karauhin makudang-kudang anggota DPRD Provinsi Bali wiadin DPRD Kabupaten Tabanan. Sasampun pamargin pangabénan, kamargiang nganyud ring tukad Yeh Panahan. Ring rahina inuni kamargiang majar-ajar saha nyegara gunung. Darta, Bali TV.